Nyob zoo na tsoom phooj ywg sawv daws yom. Thov zam txim rau sawv daws na, thaij tsis zoo los thaij nyuj xwb, thaij cov qub xwb los thov zam txim na. Hnub no ces nws dwb dwb ces muab nws cab kiag los na, cab kiag los coj los khee zaub, coj los dai zaub na. Ntawm no yog kuv txiv na, kuv txiv tseem muab khiab khau ua kuj ntswm rau, muab khau ua kuj ntswm rau kom ib nyuag tsab xub zog na. Hnub no yog vas thib 24 na, 24 lub 9 hli xyoo 2024. Muab yees cia seb tu kom txog 30 seb puas zoo rau na. Tus no nyuj tseem mos xwb, 3 xyoos ntau xwb, 3 xyoos ntau xwb. Nkag 2025 no ces 4 xyoos kiag thiab na. Ua pua kub los tseem mos mos. Tus no nyuj tsis yog phav loj loj na, phav 70 nqi los xwb. Tu txaus txaus los mus ces 1 mev 70 nqi los na tus no. Kub zoo cuab xis kawg tus no. Lawv kom kub hnyiab ces tsawv thiab khov. Nrov nthuav nrov zoo tas tas tus no, tes taw loj pham kawg. Tab sis me nyuam nyuj tsis tau muaj hnub nyoog, muab yees saib na. Nyuam qhuav cab los nag hmo na, cab los nag hmo. Zoo nraug.